lamsawo Yakar Tipra Motha Panina Sing Tap Bodol lamsawo Kansa long live Kansa long live Kansa long live Chang mari Gana kaisa party Yakar te kaisa party o hablai mani mangpli shalbrum no nukjako CEM ni constituency o khobjak tibaglai molsom kamiwo BJP party Yakar Tipra Motha ni Bana Romphai ga nukhung tamni khoroksi utar rok CEM purno chandra ni yakromoi joyawoi nai tongdi nok parliu yang utong le ni khaka khata ai pa ne ang Tipra Motha pa thang siwan nei khai kata ni na basa phebli rok mak ta bangke an buri be kuning ta ta bo nin bung kata mo robia koloi para kha koloi ti bag lai Bagraki BJP ni Yakar Tipra Motha phaimani ajang mak nilo la lari lo nin votar khene pas votar ni simin phaim ka dangai Tipra Motha regri lo Tipra Motha phaimani khe kisa bohai kotor bo yang kasaya bo kisa hamna hinoi ang phaimani ta media friends romno te joto ro phainai romno lekha hambai tini chung ti baglai mol sombo program khalaijak Ramkumar Molsom bo BJP ni board president tongmani bagi chairman of khaijak vice chairman of khaijak lai o kamera bo nutui dului tongwagi chung Tipra Motha phaiprophanno bo kwbangma borok o jagao rongoi narok tong phiaba bo chini ro board chini regional ni president tongo Kartik Molsom te Omrit Koloi Palangbasi Molsom borok bai contact khaika kok salaika sabru ni chini Tipra Motha ni leader ward sobu o amsaini joto opposition leader no especially o amsaini no borok daily ni sawchini maharaj ni naharmang wan somung sung jekno party khaitheng party khaiwi chini dofano mukti khaimaya bubagra simisi khaimanai hai hane borok prai somoi ni khalaijak tini tei gobang phaini tongmani borok chini regional president Kartik Molsom Omrit Koloi je proper ni barbar sawano nang salsa program khaipaidi hne pheba ani time kore thanai probu ang phaimeya ang proti shonibar roibar hinkin ani elakao phaiu thanai ba chung gudadi gi program fix khaipen bai o jaga phaimelia hinke asa khaiu boroni netritwe chini oro Tipra Motha tei gobang botoi phaimanai tabok phane bon loge phaya khorokno bo contact o tongo ok salaiwi ambo phainai chalo tobonai chung jotono saimaka borok opposition o tongphano BJP CPM Congress je khai tongphano borok bu busika je Tipra sano mukti khaina hinke chini bobagra simisi khaimanai hai hanai asung hasungma or jaga mobile network bumaya lama rok asung haya chung jotono nugu chung oro lama khaini bangu barbar sai tongo tender flow do ngya khane 2 bosor laiwi thangkha tabok bu ngya kho bono bu chung boroni elakani borok rok BJP khaini rok especially blood pressure roi tong haifano khaije yangui tong ge angbo sai tongo ge ujorao borok jehetu development to borok ni bisingo khaini tongmani kwbangmani ji tek khaithani ro PMA wai nok manthani ro kwbangma hoirani khaijau je BJP phaike simichi tabo khaijenai pro hi honjakmani rokno chung borokno sai tongo je oma haita ta khaidi hnoi event block ro busung sai tong phiaba or jaga kona o chini Tipra sarok blai durbol সচেতন করে ও জায়গা ও হইকে কিছা কিছা নেতারক পারানি নেতারক ও মাহাকে চিনি যে আম জনতারকন PMAY জিউতে খাইথেনি ও বু ডিপ্রাই খাইতং গে চিনি অমৃত কলয় নিনি কার্তিক মলসন বড় কাহা সামং খাই বড় ন বু কাসলাই गोबां माने ताक जिते खाइरै दं जतनो CPM खाइनाय रनो बु खाइरै दं गे ओ जराव जों बाहाय नेतानो जों दिनै माखा आसा खायो फाइनाय सालो तैबो ओ आमसाइबो तिप्रासानि बाङै बुबाग्रानि नाहर मुंनो गाहाम के सामं तांनाय तांमानाय तै जों बुबाग्रानि थानसानि मारिनो तैबो राग्रै माने लेखे हामबाय तिनी तो नखुं गायथा बनि लगेव 5 बुता ते खरकसानिव 2 बुता ते खरकसानिव
3 ভোটার angka total 10 ভোটার তিনি o jaga Tipra Motha o onnaন্য party rok joining khaiphaikha